хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозавир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Моаршал да шуга, мехкахой. Тахан вай шийна чу долаш йола ха Дала еза яь ха я, хьурма бетта яха бутт ба. ХӀаьта шу чакхдоалаш, керда шу дӀадолалуш йола ха я-кх хӀанз вай шийна чу долаш йола ха. 1439-гӀа шу чакхдоалаш, 1440-гӀа дола шу хьа а хулаш, хиджри календарегӀа, иштта керда шу хьахинна ха я вай шийна чу долаш йола ха. ХӀаьта хьалхара бутт Мухьаррам бутт ба, Дала беза баь бутт ба, тахан пӀаьраска бийсанна кхоалагӀа дола ди да вай цу Мухьаррам беттах. Ер керда шу АллахӀа ший къахетамца бусалба наха беркате долда. Укх дунен тӀа Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, уммата тӀалатташ дола балаш, саготонаш, гӀайгӀанаш дӀаайъеш, Дала беркате долда ер шу. Унахошта моаршал дахьаш, къаьстта вай къаман вӀаший къахетаме хилар а, вӀаший лерхӀам хилар а, вӀаший дукха безар а, барт цхьоагӀо совйоаккхаш, вай унахошта моаршал дахьаш, ниӀмат, беркат вайна совдоаккхаш, Дала беркате долда ер шу. Керда шу хьахилар а, цхьа шу чакхдалар а вайна массанена цу хьабаш хоам ба-кх вайна дагадохийташ. Фуд цо дагадохийтар? Дала вайна хьарийна енна йолча ханагӀа цхьа шу кӀезига йиса, цхьа шу кӀезига йиса хилар. ХӀаьта шу дӀа массаза доала саг цу валара гарга водаш ва-кх. Цхьа ди, цхьа бутт, цхьа шу дӀагӀоргдац саг цу валара гарга водаш мара. Из бахьан долаш, иштта ший валар дагадийха, ший валар шийна хьагарга доагӀаш хилар дагадийха, Даьлах кхерар а совдаьккха, тоба даь, иштта саг къахьегаргахьа соввала везаш, иштта дагадохийташ хӀама да-кх шу чакхдалар. АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу, أستعيذ بالله: «قل إن الموت الذي», йоах Дала вай пайхамарга, дӀаала, йоах, из валар, «تفرون منه», шо шийх дӀаудаш, дӀакъехкаш дола валар, «ملاقيكم», из шоана духхьал хьадоагӀаргда шоана, кӀалхардовргдац шо, йоах Дала. «ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة». Деррига ховш волаш вола АллахӀ, къайлагӀа дар а, гучахьа дар а, деррига ховш вола АллахӀага дерзадергда шо, йоах тӀаккха Дала. «فينبئكم بما كنتم تعملون». Оаш хьа мел даь долаш хӀама Дала хоаттаргда шуга, йоах Дала Къуръан чу. Иштта долаш дола валар хӀара шу дӀа массаза дола гарга доагӀаш да-кх. ХӀаьта АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу, أستعيذ بالله: «إن عدة الشهور عند الله», Далла гарга хиджри календарегӀа бетташ дагардалар, «عشر شهرا، اثنا عشر شهرا», 12 бутт ба, йоах Дала. «في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض». Даьла китабагахь, Дала сигаленаш, лаьттанаш хьакхеллача дийнахьа денз иштта 12 бутт ба, йоах Дала. ТӀаккха «في كتاب الله» аьлча, Даьла китабагахь яхар, Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما, из Аллавхьул-Махьфуза цига дувцаш дар. ТӀаккха йоах АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу: «منها», царех, цу шийттанех, «أربعة حرم», биъ хьурум бутт ба, йоах Дала. Дала хьакъоастабаь, Дала беза баь хьурум бетташ да биъ бутт. ХӀаьта тахан вай шийна чу болаш бола бутт Мухьаррам бутт ба, керда шу хьадоладенна хьалхара бутт ба ер. ТӀаккха уж биъ бутт малагӀа ба аьлча, Раджаб бутт ба, ШаӀбан беттал хьалха боагӀаш бола Раджаб бутт ба, из къаьстта боагӀа, хӀаьта дехьа биса кхоъ вӀаший тӀатӀа болаш боагӀа. Из Зул-КъаӀидат бутт ба, из 11-гӀа бола бутт ба. Зул-Хьиджат бутт ба, хӀанз дӀабаха болаш бола, вай гӀурба деш, хьажол деш бола бутт ба, из 12-гӀа бутт бар. ХӀанз хьахиннаш бола, керда шу хьадоладенна хьахиннаш бола хьалхара бутт Мухьаррам бутт ба. Уж биъ бутт хьурум бетташ да. «ذلك الدين القيم», мустакъим долаш, нийса долаш дин из да шоана, йоах Дала. ТӀаккха йоах АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу, вай теркалде дезаш, вай чӀоагӀа ладувгӀа дезаш, Да-кх Дала хьадеш дола вайга амар. «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», йоах Дала. Цу бетташкахьа шоай дегӀамашта зулам ма де, йоах Дала. Шоай дегӀамашта зулам ма де, йоах, хӀана аьлча, вай мел Ӏаьсал лелача, АллахӀа хьалха мискъала заррат миссел зе дац, саго Ӏаьсал мел лелаю, цо ший дегӀа зулам ду цо. ТӀаккха зулам яхар фуд аьлча, йоах Ӏаламнаха: «العمل بمعاصي الله», Далла Ӏаьса хилар, Далла Ӏаьсал еш йола Ӏамал хьаяр да из, «والترك لطاعته», цу Далла мутӀахьа хилар дитар да из. Из зулам цох оал аьнна. ТӀаккха ат-ТӀабари яхача Ӏаламсаго йоах, Ибн Ӏаббаса цӀерагӀа хьоахаду цо, Даьла раьза хилва цунна шиннена а, цу бетташкахьа зулам ма де аьнна аьлча, 12 бутт ба цунах ловш бар, е из хьурум бетташ къаьстта из биъ бутт ба ловш бар аьлча, Ӏаламнах кӀезига башха баьнна моттиг я хӀаьта, Ибн Ӏаббаса цох аьннар фуд, Даьла раьза хилва цунна шиннена а: «في كلهن», цу 12 беттагахьа лорале, шоай дегӀамашта зулам ма де аьнна. Иштта маӀан да цун аьнна цо, хӀана аьлча зулам, къа долаш дола хӀама, Даьла раьза воацаш дола хӀама моллагӀча хана хьарам долаш да, из нахьи даь да. ТӀаккха йоах цо: «خص من ذلك أربعة أشهر», хӀаьта биъ бутт цу 12 беттах хьакъоастабаьб Дала. «فجعلهن حرما», уж хьурум бетташ даьд царех. «وجعل الذنب فيهن», цу диъ беттагахьа даь долаш дола къа АллахӀа даьд, «أعظم», доккхагӀа, тӀех доккхагӀа, кхыча беттагахьа Ӏа дечул. «والعمل الصالح», салихь йолаш йола Ӏамал, дика Ӏамал, марха кхабар дале, моллагӀа Ӏибадат дале, Даьла раьза волаш йола. «والأجر», цунах хулаш йола маьл а, йоал а, «أعظم», йоккхагӀа яьй Дала кхыча бетташкахьа ечул. Из бахьан долаш тахан вай шин чухь болаш бола бутт Мухьаррам бутт ба, хьурум бутт ба, тӀаккха укхунах Ӏаьсалах юхакхетар, зуламах юхакхетар, дика Ӏамал, хоза Ӏамал хьаяргахьа тӀехьа совдовла дезаш да-кх вай. ТӀаккха укх аятагахьа аьлар-кх АллахӀа: «منها أربعة حرم», царех биъ бутт ба аьнна, хьурум бетташ. ХӀаьта сенца хьакъасташ ба из биъ бутт аьнна аьлча, Фахруддин ар-Рази яхаш Ӏалимсаг хиннав-кх, Дала къахетам болба цох, воккха Ӏалимсаг хиннав-кх из. Цо йоах: «أن المعصية فيها», цу диъ беттагахьа Ӏа еш йола Ӏаьсал, «أشد عقابا», Ӏазапагахьа чӀоагӀа я из, къематдийнахьа доккха Ӏазап хургдолаш я из. «والطاعة فيها», цунгахьа, цу биъ беттагахьа Ӏа Далла мутӀахьа хилар, хьа Далла мутӀахьа хилар, «أكثر ثوابا», дукхагӀа хьона маьл хулаш да. Из бахьан долаш иштта хьакъасташ да уж биъ бутт аьнна, аьннад цо. ТӀаккха «والعرب», Ӏарбаша из ма миссел чӀоагӀа из хьурум бетташ цар деза дора аьлча, «حتى لو لقي الرجل قاتل أبيه», ший да вийнаш вола моастагӀа шийна духьалкхийттача а, цунца цхьана дов ца деш, иззал чӀоагӀа цар хьурум, цар лерхӀам беш хиннад цу бетта, цу биъ бетта. ТӀаккха еррига ха, бӀарчча шу цхьатарра де йиш йолаш доллашехьа, АллахӀа цхьадолаш дола бетташ кхыча беттах хьакъоастадаь, цхьадола бетташ вокхарел дезагӀа даь, цхьадола денош кхыча денал дезагӀа даь, иштта Дала из оттаргахьа доккха хьикмат да, йоах Ӏаламнаха. Доккха хьикмат да, АллахӀ мел чӀоагӀа къахетаме ва ший лаьшцани, из ший лай нийсбалар, уж тоабалар, уж даькъала хилар мел чӀоагӀа дезаш ва, мел чӀоагӀа боккха аьттув ба Дала цу лаьшта дӀабеннар. Из хайташ доккха хьикмат да цунгахьа, йоах Ӏаламнаха. ХӀаьта Фахруддин ар-Рази яхача Ӏаламсаго йоах, Даьла раьза хилва цунна, Дала къахетам болба цох, цунгахьа долаш дола пайдаш хьоахаду цо. ТӀаккха уж пайдаш яхар, из еза ха хьаеча, цу пайдага кхача везаш ва саг. Нагахьа санна цу пайдага хьо дӀа а ца кхоачаш, из ха дӀайоале, из ха зехьа йоаяь хилар белгало я из. ХӀаьта из еза ха, Дала езаяь ха зехьа йоаяр, из сагагахьа доакъазло хилар белгало я. ТӀаккха малагӀа пайда ба из аьлча, йоах цо: «أن الطباع مجبولة على الظلم والفساد». Сага дегӀа оамал къа долаш дола хӀама, зулам долаш дола хӀама, Даьла раьза воацаш дола хӀамага товжаш, иштта дегӀа оамал я сага, оамалаш иштта я. ХӀана аьлча, сага дегӀ даим воча хӀамага амар деш да. ТӀаккха Дала шийна даьккха долаш дола иблиса адама даим во хӀама дагатувсаш да. Из бахьан долаш даим воча оагӀорахьа саг дӀаувзаш я сага дегӀа оамалаш, сага дегӀ. ТӀаккха «وامتناعهم من هذه القبائح على الإطلاق شاق عليهم». ТӀаккха еррига ха бӀарчча шу цхьатарра хилча, массахана из цунах юхатоха а, из дегӀ лораде а, юхаоза а ийша долаш дола хӀамах, Даьла раьза воацаш дола хӀамах хала хургдар, йоах, адама. «فالله سبحانه وتعالى», шийца тоам мел боацача хӀамах цӀена волаш вола АллахӀа, «خص بعض الأماكن», цхьайолаш йола моттигаш хьакъоастаяьй, «بمزيد التعظيم والاحترام», цар лерхӀам совбаккхарца, цар дозал совдаккхарца. Масала, Маккара маьждиг, Мадинат маьждиг, цига даь долаш йола ламаз а, кхыча даь долаш ламазал дезагӀа долаш, масала, Даьла хьоахавеш йола мажлисаш, Даьла къахетам тӀабелхаш, цигахьа даь долаш дола Ӏибадата маьл дукха хулаш, иштта моттигаш я-кх уж. Иштта уж моттигаш къоастаяьй Дала. وخص بعض الأوقات, цхьайолаш йола ханаш хьакъоастаяьй, цхьадолаш дола бетташ хьакъоастаяьй, بمزيد التعظيم والاحترام, цар лерхӀам совбаккхарца, цар дозал совдаккхарца. حتى إن الإنسان ربما امتنع في تلك الأزمنة والأمكنة من القبائح. ТӀаккха цу езача ханашкахь из еза ха хьаеча, адам, нах, Даьла раьза воацача ийрча гӀулакха юхабетта, юхакхийттача, уж лорабелча, еза ха я-кх хьаенар яхаш, Даьлах эхь хетар, иман совдаьнна, цу Ӏасаллахца къа долаш дола хӀамах уж цар шоай дегӀамаш юхатеттача, فربما صار تركه لها في تلك الأوقات, тӀаккха из цу еза ханашкахь цо ший дегӀ Ӏомадар, Даьла раьза воацача хӀамах гаьна воалаш, иштта ийрчача гӀулакха гаьна воалаш, из еза ха теркалъяь, цо ший дегӀ Ӏомадар, цунах бахьан хиле дӀаотт, из еза ха дӀаяьлча а, цу Ӏасаллах, Даьла раьза воацача дола ийрчача гӀулакхах лоравала бахьан хиле дӀаотт цунах, йоах. Иштта из пайда ба цунгахь. ЦхьаькъагӀа пайда ба, малагӀа пайда ба аьлча, йоах Фахруддин ар-Рази яхача Ӏаламсаго: إذا أتى بالطاعات في تلك الأوقات, из еза ха хьаеча, сага Ӏибадат даргахь, марха кхабаргахь, Къуръан дешаргахь, дика хӀама хьадаргахь саг хьасовваьле, къахьег цо. وأعرض عن المعاصي فيها, да еза ха я-кх ер, еза ха хьаеча Ӏасал лелае эхь да-кх яхаш, иштта Ӏасаллах юхакхет из, гаьна воал из. ТӀаккха فبعد انقضاء تلك الأوقات, из еза ха дӀаяьлча, нагахьа санна из еза ха дӀаяьлча, لو شرع في القبائح والمعاصي, ше лелаяь йолаш йола Ӏасал, ийрча гӀулакхашта из юха тӀаводе, из юха тӀавахар бахьан да لبطلان ما تحمله من العناء والمشقة. Цо цу еза ханагахь цо хьийга долаш дола къа, цо шийна яь йолаш йола хало, из йоаяр бахьан да из, из юха ший Ӏасалга юха тӀавахар. ХӀаьта хьаькъал волча сага, йоах укх Ӏаламсаго, цунна раьза хургвац-кх ше хьийга долаш дола къа довр, дезаш хургвац-кх цхьаккха а хьаькъале долаш вола саг. ХӀаьта ше хьийга долаш дола къа из довр кхераш, из еза ха дӀаяьлча а, цу Ӏасаллах юха тӀа а ца водаш, из ше яь йолаш йола Ӏамал лораеш, иштта хургва из. ХӀаьта цунах хӀаьта бахьан хиле дӀаотт кхыйолча хана а сага Ӏасаллах юхакхетар. Иштта пайдаш хьоахадаьд Фахруддин ар-Рази яхача Ӏаламсаго укх еза ханашкахь. ХӀаьта тахан вай шин чухь долаш йола ха, Мухьаррам бутт ба-кх, Дала хьурам бетта яь бутт ба аьнна хьакъоастабаь Дала, хьакъоастабаь Дала безабаь бутт ба-кх, вай шийгахь къахьега дезаш, дика хӀама хьадаргахь совдала дезаш. ТӀаккха Вахбату Зухайли яхаш Ӏаламсаг ва, цо йоах ший жайнагахь, «Фикъхул-Ислам» яха жай да цун, цо йоах: «وأفضل الأشهر الحرم», цу хьурам беттаех эггара беза бола бутт биъ беттах, «المحرم», тахан вай шин чухь долаш бола Мухьаррам бутт ба, йоах цо. «واستحباب صوم هذه الأشهر», укх биъ беттагахь, Раджаб а, Зуль-КъаӀидат а, Зуль-Хьиджат а, Мухьаррам, укх биъ беттагахь марха кхабар суннат хилар из, «عند المالكية والشافعية», ШафиӀий мазхӀабах, вай мазхӀабагахь бола Ӏаламнахагарга а, Малики мазхӀабах бола Ӏаламнахагарга а суннат хинна сацад, амма бакъда Мухьаррам беттагахь марха кхабар-м ШафиӀий мазхӀабах а, Малики мазхӀабах а, имам Ахьмад мазхӀабах а, Дала къахетам болба цу массарех а, цу кхоккхе мазхӀабагахь суннат хинна сацад Мухьаррам беттагахь марха кхабар. «وهو عندهم أفضل الصيام بعد رمضان». Рамадан бутт дӀабаьлча эггара беза бола бутт ба из, йоах цар. Из Мухьаррам бутт, тахан вай шин чухь долаш бола из Мухьаррам бутт. «وأفضل المحرم», цу Мухьаррам беттагахь эггара деза дола ди, «يوم عاشوراء», Ӏашура ди да. Из Ӏашура ди чӀоагӀа деза ди да. Тахан пӀаьраска бийса я, тахан кхоалагӀа дола ди да вайна Мухьаррам беттах, хӀаьта укх денца вай Ӏодагардича, 30-лагӀа дола сентябрь, ийслагӀа дола ди хул Мухьаррам бетта, 20-лагӀа дола сентябрь, 10-лагӀа дола ди хул. ТӀаккха имам Муслима, Дала къахетам болба цох, дийца долаш долча хьадисагахь вай пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «أفضل الصيام بعد شهر رمضان صيام شهر الله المحرم». Рамадан бутт дӀабаьлча эггара беза бола бутт марха кхабаргахь Мухьаррам бутт ба, аьннад цо. Иззал деза да тахан вай шин чухь долаш дола бетта марха кхабар. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «وإضافة الشهر إلى الله». Из Даьла бутт аьнна, ма аларий, да, пайхамара аьннад-кх, «شهر الله» аьнна, Даьла бутт Мухьаррамах. Из Даьла бутт аьнна алар, «تعظيما», из бутт беза хилар, из Далла гарга лерхӀаме хилар хьахайташ да из. ТӀаккха кхыча хьадисашкахь ма денадий, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, ШаӀбан бетта мархий бутт дӀабаьлча, эггара цу дукха марха кхоабаш дар ШаӀбан бутт бар аьнна. ТӀаккха мишта хул из аьнна хаттар отт, укх хьадисагахь пайхамара яхар, Эггара марха бутт дӀабаьлча, эггара марха кхабаргахьа безагӀа бар Мухьаррам бутт ба ма йоах, хӀаьта ший ШаӀбан беттагахьа даьд цо марха кхабар дукха дар аьнна, вӀаший гӀорталуш хилац из аьлча, Ӏаламнаха йоах, из вӀаший гӀорталуш дац, хӀана аьлча, укх Мухьаррам бетта дозал, укх Мухьаррам бетта дозал, из пайхамара хар, из вахьийцани пайхамара из хар, пайхамар дунен чу дӀакхалха тӀеххьара зама йолча хана хила тарлу цун из йоах. ХӀаьта цул совгӀа кхы а Мухьаррам беттагахьа из марха кхабар дукха дара юхатохаш дола бахьанаш хинна хила тарлу цун йоах. ХӀаьта акхар хьаяхар фуд, укх хьадисо хьаяхар фуд, соцам беш дар фуд, марха бутт дӀабаьлча, Рамадан бутт дӀабаьлча, эггара дезагӀа марха кхабара, эггара безагӀа бола бутт Мухьаррам бутт ба. ТӀаккха имам Бухарис, Дала къахетам болба цох, дийца долча хьадисагахь йоах вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да из, رضي الله عنهما: قدم النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча, المدينة, Мадинате хьавера, فرأى اليهود, яхӀудаш бӀаргабайра цунна, تصوم يوم عاشوراء, из Ӏашура ди кхоабаш. فقال: ما هذا؟ Фу дар аьнна хаьттар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم. Иштта Муса пайхамар, цу Муса пайхамара къам, бану Исраилашах къам, Дала цар моастагӀчох кӀалхардаьккха, кӀалхарбаьха, къам кӀалхардаьккха ди да ер. فصامه موسى شكرا لله تعالى. Мусас, عليه السلام, Далла шукр деш иштта кхоабаш да ер марха. فنحن نصومه, тӀаккха оаха иштта кхоабар аьнна аьлар цар йоах. ТӀаккха вай пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: فأنا أحق بموسى منكم. Со тӀех хьакъ долаш ва цу Мусайца. Шул кхоачара ва со из аьнна, иштта аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хӀаьта из Ӏашура ди, укх Мухьаррам бетта 10-лагӀа долаш ди кхаба аьнна, амар дар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Абу Дауда дийца долаш дола хьадисагахь йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа Элчанга хаьттад: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, из Ӏашура ди, إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى, насараши яхӀудаши дездеш дола ди ма дий из аьнна аьлча, пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: فإذا كان العام المقبل, нагахьа санна тӀадоагӀаш дола шу хьатӀадоагӀе, صمنا يوم التاسع, ийслагӀа дола ди кхоабаргда вай аьнна. Из бахьан долаш ийслагӀа дола ди кхабар из суннат долаш да. فلم يأت العام, из шоллагӀа дола шу хьатӀадензар, حتى توفي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча дӀакхалха мара. ТӀаккха ас-СуютӀи яхача Ӏаламсаго ДжамиӀу-СагӀир яха жай да-кх цун, цу чу сахьихь даржа да аьнна, иштта хьоахадаь хьадис да. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام: صوموا يوم عاشوراء, аьнна пайхамаро, Ӏашура ди марха кхабалаш. وخالفوا اليهود, яхӀудашта духьал елаш, цар из ди дездаргахьа царна духьал елаш, тӀаккха аьннад пайхамаро: صوموا قبله يوما وبعده يوما. Цул хьалха цхьа ди кхабалаш, тӀехьа цхьа ди кхабалаш аьнна, иштта аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ХӀаьта из бахьан долаш, ийслагӀи, 10-лагӀи, 11-лагӀи кхо ди кхабар суннат да. ТӀаккха ШафиӀий мазхӀабагахьа 11-лагӀа дола ди кхабар из суннат хинна сацад, из имам ШафиӀийс, Дала къахетам болба цох, Умм яхаш дола ший жай чу нассаца хьабелгалдаьд, из 11-лагӀа дола ди кхабар из суннат хилар. ТӀаккха хаттар отт, иштта хьатӀакхача деза денош да, масала, из йовмул Ӏашура дале, е кхыдолаш дола марха кхабаргахьа деза дола денош дале, диса парз марха Рамадан бетта диса денош да, иштта фу де деза, иштта кхаба йиш йий, мишта кхаба деза аьнна хаттар отт. ТӀаккха из диса долаш дола парз цу дийнахьа тӀера даьккхача, цу ден маьл хургбий цун аьнна, иштта хаттар отт. Цига цу хаттара жоп луш Нихаятул Мухьтаж яха жай да, цу чу хьоахаду из: ولو صام في شوال قضاء أو نذرا. Масала, шаввал беттагӀа марха кхабар суннат дола денош да-кх уж, цу деношкахьа марха кхабача, ший диса фарз дале, ший декхаш марха цо кхабача, أو في يوم عاشوراء, е Ӏашура дийнахьа цо ший диса долаш дола марха кхабача, йоах цу Ӏаламсаго, حصل له ثواب تطوعها, цу суннат марха а хургда цун, суннат хулаш бола маьл а хургба цун, ший диса долаш дола парз тӀера далар хургда цун аьнна, иштта аьннад. ХӀаьта дикагӀдар, тешамагӀдар, ший из еза ха хьатӀакхачалехьа, ший диса долаш дола парз денош, из дӀатӀера дахар, уж дӀакхабар эггара дикагӀа да, уж дӀакхаба-кхаба, цул тӀехьагӀа ший дизза цу суннат марха кхабар дикагӀа да цун, хӀана аьлча цхьаболаш бола Ӏаламнаха, къаьстта Рамадан беттагӀа цо ди дита дале, из цу ден хулаш бола маьл хургбац аьнна Ӏаламнаха иштта аьнна моттиге, хӀаьта а эггара тешамагӀдар цу Даьла фарзашца цхьана сага кӀоадалуш ца яр. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама хьоахаде ловра сона. Е мухьаррам бутт беза хилар, укх мухьаррам бетта чухь ийслагӀа, иттлагӀа, цхьайттлагӀа деношкахь марха кхабар суннат хилар, из деза хилар, белгалдир-кх вай. Е санна йолча еза ха хьаеча, къаьстта интернетаца бувзам болаш бола кагийча нахага, вай бусалба йижарашка, вежарашка аргдар аз. Мархий бутт бале, е санна йолча еза ха яле, хьаеча цу интернеташка гӀолла дале, иштта Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, цӀерагӀа, кхы болаш бола асхьабий цӀерагӀа, цхьацца хьадисаш дӀа-хьа тувсаш, Къуръан аяташ дӀа-хьа тувсаш, переводаш яь эрсий меттала, иштта пайхамаро аьннад, пророк сказал яхаш, иштта фуннагӀа дар укх дийнахьа ер дича ерал маьл хургба, ер дӀа-хьа тесача иззал маьл хургба, ер Ӏа дӀа-хьа ца доссе ер хургда яхаш, иштта уж къамаьлаш дӀа-хьа даржаш, е санна йола ха хьатӀаэцаш. Из хьадисаш, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, цӀерагӀа хьадисаш дувцар чӀоагӀа кхераме болх ба из, саг лоравала везаш болх ба из. ХӀана аьлча, ат-Тирмизис, Дала къахетам болба цунна, дийца долча хьадисагахь йоах вай пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من حدث عني حديثا», сога са цӀерагӀа къамаьл дийца саг, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, «وهو يرى أنه كذب», из харцо я аьнна хета-хеташ, шек волаш, дий хьона, дац цо тӀатайжа моттиг йоацаш, иштта са цӀерагӀа къамаьл дийца саг, йоах пайхамаро, «فهو أحد الكاذبين», харц лувш болча нахах цаӀ ва из, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Значит, чӀоагӀа лоравала везаш хӀама да из. Интернета чу хьан из дийцад ца ховш, хьан из яздаьд ца ховш, мичахьара доагӀа ца ховш дола хьадисаш, уж дӀа-хьа тувса бокъо яц сага. ТӀаккха из пророк сказал аьннадар аьнна, из пайхамаро аьннад аьнна маӀан далац цун. Е Бухари, Муслим аьнна кӀалха Ӏояздаьдар аьнна, из Бухари, Муслим хьадис да аьнна маӀан далац цун. Из бахьан долаш цу хьадисашца чӀоагӀа саг хьакхашта вале шоашца лоравала веза тахан. Цу интернета чу дукха пайхамарах харцо тӀакхувлаш хьадисаш да, дукха харца маӀанаш даьха хьадисаш да, дукха харца маӀанаш даьха Къуръан аяташ да. ВаллахӀи, эрсий меттала а, гӀалгӀай меттала а перевод е йиш йоацаш дешаш доагӀа дукха, Къуръан аяташкахь доагӀа, хьадисашкахь доагӀа. ТӀаккха из хьадис Ӏилма яхар, Ӏулумул хьадис доккха Ӏилма да из. Доккха Ӏилма да из. Цу Ӏилманца, цу Ӏилмах кӀезига кхеташ вола саго мара из хьадис дувца йиш йоацаш, иззал кхераме болх ба из. А цхьаькха хьадисагахь аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер ат-Тирмизис дийца хьадис да, имам ас-СуютӀис, ДжамиӀу ссагӀир яха жай да цун, цу чу хьоахадаь хьадис да. Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад аьнна: «اتقوا الحديث عني». Са цӀерагӀа къамаьл дувцарах лоралелаш, юхакхеталаш, аьннад пайхамаро, ма дувцалаш, «إلا ما علمتم», шоашта хайнар мара. Из са хьадис хилар шоашта хайначул тӀехьагӀа мара ма дувцалаш, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха сенахо вайна цу интернета чу тахан дийша сага, кӀезига Ӏилма долча сага, цо шийна хӀама бӀаргадайча тохкаргда из, хьожаргва из. Но дийша боацача наха из хац, из бахьан долаш шийна из мо хӀама бӀаргадайча, из дӀа-хьа тувсаш, из доаржадеш йиш яц. ТӀаккха пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فمن كذب علي متعمدا», лоӀаме волаш сона тӀа харцо кхелла саг, йоах пайхамаро, «فليتبوأ مقعده من النار», шийна жожагӀате чу моттиг лоацалда цо. ТӀаккха укх чу маӀан да лоӀаме волаш. ТӀаккха сона хацар аьлча, тахан саг кӀалхарвалац сона хацар, хӀана аьлча хьайгахь Ӏилма доацилга ха ма хой хьона, хӀана аьлча доккха Ӏилма да из. Из Ӏарбий мотт кхетабе безаш. Цу Ӏарбий меттаца дувзаденна Ӏулумаш да дукха, хьадисаца дувзаденна Ӏулумаш да дукха. ТӀаккха из хьайгахь доацилга хьайна ховшшехь, иштта из хьадисаш Ӏа дӀа-хьа тувсаш, уж пайхамаро иштта аьннад яхаш, тӀаккха цхьацца хӀаман ер, пайхамаро е хӀама хьадича, е маьл хургба яхаш, иштта из Ӏа дувцар, тӀаккха цу хьадиса юкъе човхар кхерам ба цун. ТӀаккха аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ومن قال في القرآن», Къуръанагахь аьнна саг, йоах пайхамаро. Цу Къуръана маӀан даьккха саг, «برأيه», ший раъйца, ший кхетамца, из фу яхар да аьлча, Ӏаламнаха, да асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, мишта маӀан даьккхад хьогӀ? Боккхий имамаша мишта маӀан даьккхад хьогӀ? Аьнна, тафсирга хьежа воацаш, иштта хьай раъйца, хьай кхетамца Ӏа перевод е из Къуръана аят Ӏа дийцача, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, «فليتبوأ مقعده من النار», шийна жожагӀате чу моттиг лоацалда цо. Иззал кхераме болх ба из. ТӀаккха цу интернета чу тахан вайна бӀаргагуш латташ хӀама да, е санна йола еза ха хьаеча, иштта пайхамаро аьннад яхаш хьадисаш хул, харца переводаш яь хьадисаш да, харца переводаш яь Къуръана аяташ да дукха, ер дича ерал маьл хул аьннад яхаш цхьацца къамаьлаш да. Из бахьан долаш, нагахьа санна хьайна ха дезаш хӀама из дале, хьайна цу интернета чу бӀаргадайна, хьайна пайда болаш, хьайна ханза дӀадоагӀаш хӀама дале, дийша саг дӀатӀаваха хьал, е хӀама иштта дайна цунна, нийса дий ер, бакъ дий ер аьнна хаттар, из ший никъ болаш да. Амма бакъда из хьайна хьатесача, из дӀа-хьа тувсаш, группа чу дӀатувсаш, из болх лелабар пайхамара хьадисашца а, Къуръана аяташца а хьакхашта валар да из, хӀаьта из чӀоагӀа кхерама болх ба. АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, йоах Дала, «إن جاءكم فاسق بنبإ», шоашка цхьа фасикъ саг, во саг воагӀе цхьа хабар дахьаш, «فتبينوا», из белгалделаш, йоах АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу. ТӀаккха сенах хов вайна цу интернета чу из хӀама Ӏочутесса волаш саг фасикъ ва из, е малув из сенах хов вайна? Из бахьан долаш, малув ца ховш, хьаннагара доагӀа ца ховш, мишта да ца ховш, нийса дий ца ховш, цу хӀамашца хьакхашта вала мегаргвац саг. Дала цунах лорадолда, иман, товфикъ лолда вайна. АллахӀа ший къахетамца ер хиджри календарах долаш вай керда шу Дала беркате долда вайна. Дала вай къаманна беркат, ниӀмат совдоаккхаш, вай къаман барт цхьоагӀо совйоаккхаш, вай унахошта моаршал дахьаш, Даьлах кхерар а, Даьлах эхь хетар а, Далла мутӀахьа хилар совдоаккхаш, вайна юкъе латташ дола ийрча хӀамаш, во хӀамаш дӀа а доахаш, Дала беркате долда ер шу. Вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад-кх ший хьадисагахь: эхь хетар, Даьлах эхь хетар яхар фуд? ТӀаккха тахан керда шу хьадоладеш вай цу Даьлах эхь хетар а, Даьлах кхерар а хьасовдаьккха, ер керда шу вай дӀадоладой. Иштта вай дӀадоладаларга хьежжа, АллахӀа ший къахетамца дӀахьоргда Дала, иштта дӀадахьа иман, товфикъ лолда вайна. Из Даьлах эхь хетар дукха хӀама чудоагӀа цу чу. Сага Даьлах эхь хеташ хуле, цун эхь хетар дукхагӀа мел хул, Даьла раьза воацача ийрча хӀамах юхахетар дукхагӀа хургда цун. ТӀаккха Даьлах эхь хетар цун кӀезига хилча, Дала тӀадехка фарзашкахь кӀоадало ю цо. Дала ма де аьнна хӀамагахьа тӀавода из, Даьлах эхь хетар цун кӀезига хилча. «الاستحياء من الله تعالى», йоах вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, АллахӀах эхь хетар яхар фуд хой шоана? Из фуд аьлча, «أن يحفظ الرأس وما حوى», Ӏа хьай корта лорабар да, цу керта чу мел дола хӀама а лорадар да, хьай бӀарг лорабар, хьай хазар лорадар, хьай мотт лорабар. Хьай бӀарг да АллахӀ раьза воацача хӀамага ца хьожабар, АллахӀ раьза воацача хӀамага, хьарам дола хӀамага ла ца дувгӀар, хьай меттаца харцо ца ювцар, тоам боаца къамаьл ца дувцар, гӀийбат ца дар, наьха сий доадеш дош ца алар, из да-кх АллахӀах эхь хетар. ТӀаккха «ويحفظ البطن وما وعى», Ӏа хьай кер лорабар да, цу кера чу Ӏодоалаш дола хӀама, хьанал дар мара ца дуаш, хьарам хӀамах лоралуш, корта болх беш хӀамах лоралуш, наьха хьакъах лоралуш, иштта Ӏа хьай кер лорабар да. «ويذكر الموت والبلاء», хьона валар дагадохар да, Ӏа валар, хӀана аьлча венначул тӀехьагӀа Далла духьал вода саг, Далла духьал отта веза цунна, Далла духьал эттача ше хьадаь долча хӀамашкахьа жоп дала деза цунна. ТӀаккха валар хьадагадийха, ше Далла духьал ваха везаш хилар хьадагадийха, Даьлах эхь хетар иштта хьасовдаккха деза саго. «فمن فعل ذلك», йоах пайхамара, хӀанз вай Ӏоаьнна дола хӀама, из хӀама хьадаь саг, «فقد استحيا من الله حق الحياء», хетта дезача тайпара Даьлах эхь хийттар из ва, йоах вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь. Вай пайхамара ма аллара, цу АллахӀах эхь хетар, иман, товфикъ лолда вайна, Дала ер бусалба наьха таьрахьах дола ер керда шу АллахӀах эхь хеташ, АллахӀа мутӀахьа долаш, АллахӀах кхераш долаш, иштта дӀадахьа Дала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ший цӀерах цӀи хетта хилар хьо, вай Дала. Ший лорхӀа лораделла хозавир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар хьо, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхай элча Мухьаммад.